Hola, hola, hola. Ketemu lagi di Kalong Show. Di malam minggu ini saya ingin meriak semuanya band. Ada 3 band yang ingin saya riak. Terutama untuk anak-anak yang apa ya, mulai gede tahun 2000-an ya, atau mulai punya pacar tahun 2000-an, banyak kisah di tahun 2000-an. Oke, silakan mampir ke Kalong Show. Saatnya kita bernostalgia bersama ya. Di lagu pertama saya ingin meriak penampilan Sheila on Seven. Oke. Yang judulnya Dan. Siapa yang gak tahu? Pasti semua tahu ya. Menurut informasi, Sheila on Seven di album pertama sampai ketiga itu selalu penjualannya di atas 1 juta. Dan katanya tidak banyak band di Indonesia yang bisa menyaingi kesuksesan itu. Cenah. Tapi saya percaya, karena enak-enak di album 1, 2, 3, bahkan 4 pun menurut saya itu juga enak. Gak usah lama-lama, di sebuah acara Sheila on Seven menyanyikan lagu Dan, kita tonton sama-sama ya. Hayu. Oke. Uish. Datang kembali seperti sedia kala, di mana kau bisa. Ah, informasi ya. Dulu lagu Dan ini terkenalnya bukan main. Sampai ada yang bilang bahwa lagu ini nadanya mengikuti lagunya Cat Steven yang judulnya Father and Son. Wah, akhirnya rame itu ya, di bukan sosmed ya, di infotainment ya. Terus Eros ngasih semacam partiturnya nih, lihat sama nggak? Ternyata kayaknya orang yang iri doang sama kesuksesan Sheila on Seven waktu itu. Perlahan kau pun lupakan aku, mimpi buruk. Kau pun menangis, menangis sedih. Maafkan aku. Lagu ini dulu ya, jadi lagu wajibnya anak-anak di sekolah saya dulu ya. Hampir anak-anak yang baru belajar atau sudah bisa main gitar itu pasti membawakan atau main lagu ini. Karena dulu di sekolah saya ya, lucunya adalah ada orang yang, termasuk saya sih, bisa tiap hari bawa gitar ke sekolah. Lo bayangin. Jadi di istirahat itu kita main gitar. Jadi gue gak ngerti juga tujuan sekolahnya apa. Setiap hari bawa gitar lah pokoknya. Istirahat, main gitar, pulang sekolah main gitar. Gak ngerti. Lupakanlah saja intronya khas banget ya. Yeah. Dan bukan maksudku, bukan inginku melukaimu. Sadarkah kau di sini bukan berluka melupakanmu. Pastikan teman-teman nyanyi di rumah masing-masing ya. Oh,
suka. Gimana teman-teman? Mengobati kerinduan enggak? Silakan komen. Komennya bebas apa aja. Pokoknya yang sesuai sama, oh dulu waktu lagu ini keluar, gue kayaknya belum bisa main gitar, atau kayaknya gue main gitar supaya deketin si itu deh. Silakan komen aja. Jangan malu-malu di Kalong Show. Oke, teman-teman. Next video masih Salon 7. Oke, fansnya tolong mampir sebentar ke Kalong Show, sebentar aja ya, kalau mau lama lebih bagus. Oke. Abis ini masih ada Salon 7 lagi. Lagunya apa ya? Kasih tahu nggak ya? Nggak usah deh, nanti aja ya. Stay Kalong.